Oke, halo YouTube. Jadi ini balik lagi di channel aku. Ini kedatangan paket lagi. Jadi langsung kita buka deh. Apa isi paketnya? Oke. Nah, kita buka. Ya, ini kedatangan paket dari Tokopedia. Tokopedia ini nama tokonya Classic Shop. Ya, kalian yang sudah main drone, mungkin udah lama tahu pasti dengan Classic Shop ini. Oke, langsung kita buka ya. Oke, di sini Classic Shop packingnya cukup rapi, dikasih busa-busa. Langsung kita buka. Oke, sudah terbuka. Ini kotaknya ya sudah terjingok ya. Nah, ini isinya isinya ada remote control atau transmitter. Oke, ini ada box lagi. Nah, oke, ini ada kotak kok. Ini kotak yang kedua. Oke, langsung kita buka deh. Mulai dari kotak yang kecil dulu ya. Ini bagus. Boom. Oke, ini dia micro drone ala Classic Shop. Jadi ini micro drone-nya yang kayak di channel Om Pilot Nakal. Ini yang model yang di Om Pilot Nakal itu yang apa namanya? Jagoan neon. Ini yang jagoan neon Om Pilot Nakal tapi beda warna. Ini warnanya biru, yang Om Pilot Nakal warnanya warna pink. Oke, langsung kita taruh dulu ya. Terus ini apa lagi isi kotaknya? Kita buka. Oh, ini aku pesan lagi DVR untuk ngerekam di Google V100. Kita singkir dulu ya. Langsung kita dapat apa lagi ini? Oh, ini user manual untuk remote controlnya. Oke, dibaca lagi. Terus dapat ini prop cadangan. Prop cadangan ada 4 ikok. Terus baterainya 260 45C. Wow, powernya besar, 45C. Yang baterai biasa kan yang 30C, ini yang 45C. Oke, terima kasih Classic Shop. Baterainya power besar. Oke, ini ada chargernya, charger biasa. Oke, kita singkir dulu. Langsung kita buka boxnya ya. Box remote controlnya. Oke, kosong. Ini user manual bahasa Cina. Tahu? Oke. Ini dia remote controlnya. Belum pasang baterai. Oke, kita pasang baterai. Oke. Terus apa lagi? Ini ada
pesanan adapter untuk charger dari JST Lossy ke ini port yang lain. Oke, terima kasih Classic Shop. Ini dikasih gratis oleh Classic Shop. Oke, langsung kita masuki baterainya. Sini aku udah beli baterai alkalin. Langsung kita masuki baterainya. Oke, masuk. Ini untuk hidupinya tinggal digeser ke kanan. Oh iya, hidupi drone-nya dulu ya. Ini baterainya. Oke, drone-nya udah hidup. Untuk hidupinya bisa ke kanan, hidupi. Oke, sudah. Oke, hidup. Oke, terima kasih Classic Shop sudah ngirimi paket micro drone. Oke, terima kasih.